Ini cerita Dapur Net. Alright guys, this is Ricardo. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu dan yang terbaik dan terhebat di Sabah. Ya, semestinya. Kami klaim tu, kami suka-suka hati saja. Okay guys, bertemu kita sekali lagi di penghujung season yang kedua. kedua. So season 2 episode 12 ni adalah satu season kami adalah 12 episode. So kamu boleh check it out di mana kami punya Spotify kah, di mana-mana yang ada podcast punya application lah, platform lah. Boleh dengar-dengar yang kami pernah cerita sebelum ni, all subjek dan isu-isu. Kami yang vision ni adalah mendapatkan ramai lagi plays ataupun pendengar lah. Setakat ni kami ada 800 lebih plays, which is good. Thank you very much. Kita akan cerita itu di subjek kita nanti. Sebelum kita mula, kita mau cerita-cerita serba sedikit apa yang berlaku dan yang berlaku di sekeliling kita lah. Macam biasa. Okay, Datuk Verdon Bohanda jadi Safa punya presiden untuk Sabah FC Sdn Bhd. Wow. Verdon, tahniah Datuk. So dia tukar sama Peter Mojuntin lah kan? Peter Anthony. Peter Mojuntin pula. Okay, itu sudah masuk sekolah. Okay, saya heran je kenapa ada Sdn Bhd. Tim lain tidak pun Sdn Bhd. Diorang register as a Sdn Bhd lah. Sdn Bhd kali ya company ya. Okay, maybe. Kejutan 29K duit berbentuk bunga ditawar. Wow. Bagus dia bagi kita. Tapi benda-benda begini kan jadi viral terus kan? Actually banyak orang. Kadang-kadang ada yang very generous yang dia bagi wife ke husband dia 100K tapi tak pernah bising-bising pun. Tapi dorong viral because dia bentuk bunga dan sampai wife dia nak dapat angkat bilang. So 29K itu dalam bentuk bunga. Iya, dia lipat-lipat. Dia buat satu kuntum lah. So 29. Aku tengok not 290 kuntum ya, 100 not 100 dia guna. Saya pikir bunga tu dia beli 29. Gila, siapa mau bagi bunga 29K? Ini duit boleh guna balik. Husband minta balik duit aja. Oh, tahniah, good for you, alright. Good. Good tu another thing, tapi yang dia jadi viral tu another thing. Jadi bertambahlah kononnya. Alright, wanita hiris kemaluan. Hiris kemaluan ini berlaku dia berlaku di Semenanjung. Dia ni ambil dada, so dia pergi melawat dia punya office dia punya kawan. Dia orang ambil dada sama-sama lah, lebih kurang gitu. So dia sedar daripada dia dalam sen dia sudah. Dia sedar dia punya kemaluan dia hiris. Dia tak sedar macam mana berlaku, tapi dia tahu yang sebelum tu dia ada sama satu wanita ni lah. Tapi kawan dalam cerita tu kawan. So we don't know what happened. Dua-dua pun dah ambil. So dia bangun-bangun dia buat report polis lah. So I don't know macam kan? I don't know macam mana polis terima. Boleh tengok tonton lokal dia bilang. Dia hiris hilang atau yang just terhiris saja. Kalau hiris dia tidak hilang, dia hanya hiris. Tapi kalau dia dipotong, maksud dia just hiris, kau boleh jahit. Saya fikir tadi kalau hilang sekali you're nothing bro. Tapi dia boleh jadi sajat. Man. Anyway, kalau dia hiris, kalau dia jahit dia jadi bingkok macam mana? Oops. Lain lagi tu. Okay, next. Let's not go into that. Okay, kita cerita seterusnya. Ada sorry and sad story takziah juga kepada keluarga yang di Keningau ni, mayat dua beradik tu sudah dijumpai. Akhirnya jumpa. Memang sedih lah dengan cerita tu. Sedih dan moral tu everyone jugalah sebenarnya. Kalau ada banjir sedih, jangan langgar lah. Campur ada geram pun ada, marah pun ada. Tapi itulah. On his side kita takziah juga. Cuma untuk moral story of the story kepada semua, kalau ada banjir janganlah langgar walaupun kau pakai apa jenis kereta pun. Tidak kisah. Ya. Kecuali bot bukan. Ataupun kapal terbang. Okey. Takziah. Alright guys, kita pergi subjek kita yang pertama, iaitu mengucapkan terima kasih kepada semua pendengar-pendengar kita podcast kita yang ada. Alright guys, saya mulakan daripada Faizal dulu. Zal. Okay guys, pada semua punya pendengar-pendengar yang setia, akhirnya kami reach pergi 800. Actually 800 kami target end of this season 2 kami ni 1K. Tapi mungkin belum rezeki kami. Betul. Apapun harap semua teruskan support lah. Betul. Dan share. Yes. Okay. Kenny. Saya cakap dalam English. Okay. Never mind. Carry on. Season 2 had been extremely fun. Wow. Sangat lawak kalau kamu tengok balik. Especially the games. Listen. Ya, kamu dengar balik.
itulah. Serius. Sama yang mouthpiece challenge. Aduh. Sampai jadi meme. Kita tidak beli gon lah. Wah, itu tak boleh move on. So, Okay. sama juga apa yang saya cakap dulu untuk season 1. We hope you enjoy what Mhm. we make because we had a lot of fun. Yeah. Yeah. We hope you guys are having fun too. Ya, betul-betul. Please tell your friends and family about us Mhm. and thank you for the support. Yep. Teruskan. Alright, dari saya pula. Thank you very much for all the listeners. Saya pertama sekali. I want to say thank you to my podcaster, Faizal dan juga podcaster Ken. Ken, jangan jadi Kimberly lu sekarang. Okay, thank you so much sebab because of this ini jadi sebenarnya. Kalau saya sedang cakap dia mungkin 20 plays je dari dulu sampai sekarang. So according to analytics, macam Faizal cakap 800 sebenarnya 800 plays, maksud dia 800 kali dimainkan. Which is a good numbers lah. Kalau saya nombor yang sangat bagus lah, banyak tu. Siapa yang 800 orang dengar kan? That's one. Dan kita punya listeners all over the globe pun sudah meningkat daripada South Korea ada, dari Japan ada, dari Indonesia ada, daripada Malaysia of course, daripada United States actually kedua, United States kedua. Selepas Malaysia we actually ada kita dapat dengar di sana, mungkin orang Kota Waduk atau orang Sabah yang mau dengar dari orang rindu Sabah. Macam mana orang Sabah bercerita sekarang, beginilah orang bercerita. So thank you to all the listeners. So we hope we are giving you guys good content, good subject, dan terutamanya untuk coming to season 3 kita akan jadi lebih, bukan berat tapi kita kekalkan macam mana cara kita, tapi subjek-subjek yang lebih menarik. Alright guys, thank you very much. You guys terbaik. So sebagai giveaway kepada pendengar semua, boleh komen di Facebook kami di bawah di tu page nanti. kami. Sekarang live ni pun boleh. Ya, boleh komen. Kamu tolonglah komen sana. Apa saja komen, kami akan pilih randomly, kami akan bagi giveaway. What is the giveaway? Mungkin t-shirt, mungkin stickers and everything, tapi kami akan bagi giveaway. At least 3 of you guys lah, pendengar. Tapi tidak kepada keluarga-keluarga kami lah. Itu adalah logik tu. Sebab si Anu yang dapat, itu adik dia, betul dia bilang. So kronism berlaku pula. Okay guys, kita terus ke subjek kita yang pertama guys. Alright. Subjek kita pertama ini adalah the weird community atau community pelik di dunia. Contohnya macam Flat Earth Society. Geng-geng. Antaranya lah. Sebenarnya kami punya ketiga pun adalah community, ketiga adalah ritual pelik. So actually berkaitan juga. Sama ya. Jadi Berkaitan. kami So gabungkan gabung sekaligus lah. Rituals and then juga society, the weird society ni. Ken, start from you. Kau ni selalu research sampai pagi. So kau duluan lah. Subjek yang kan interesting kan. Betul. So ada banyak lah sini. Yang pertama ni, ini pun saya baru jumpa dan saya pun rasa sangat pelik, mau ketawa pun ada. Wow, apa tu Vampire Community. Saya pernah dengar. Ya, gila. Vampire tau. Okay. Jadi community ini kan dia online. Dan dia fokus khas dia ni, dia support dan encourage orang-orang yang rasa dirinya vampire. Yang ada gigi taring ekstra. Ekstra panjang. Dorang terlampau ikut-ikut lah dengan cerita vampire ni kan. Twilight. Rasa mungkin Twilight series yang kau tengok tu, kau layan tu kan, Ken? ya aku layan tu bro. Okay, never mind, carry on. Kita movie buff. Alright. Semua layan. Okay. So dalam ini juga kalau mau tahu website dia sini, vampirewebsite.net. Kalau kamu merasa kamu vampire silakan. Dan dia juga ada dating site tau. Laman dating. Vampire Passions tau. Wow. Jadi vampire boleh jumpa vampire dan terjadilah Twilight kamu sendiri. And then make me vampire. Baby vampire. Okay. Alright. Jadi lepas tu ini lagi underground communities. Itu besar dia punya tu. Besar ya, underground ni. Itu memang betul-betul paling besar setakat ni. Ya. Underground. Sebab underground tu dia lagi banyak cabang-cabang dia. Ya. Dan underground tu bukan maksudnya macam bukan buatan. Nah, betul. Iya, betul lah. Wow. Diorang tinggal di sana. Ya, dia tinggal bawah tanah. Okay. Sebab ramai yang percaya ada makhluk yang tinggal di bawah tanah ini. Ya. Sampai betul-betul ada yang community macam tu lah. Ya, serius.
Is it yang because yang gelandangan kah? Bukan. Sebab dia dari rumah tu orang tinggal di bawah macam subway begitu. Ada yang begitu. Ada yang begitu kan? Ada yang begitu. Okay. Dan ada yang tidak pernah keluar pun. tidak pernah. Ya. Amazing. Dan saya itulah tuh yang kau cakap tuan yang video ternampak tuh mungkin dia orang. Tidak mustahil. Jadi ada banyak sini. Saya kasih summarize ya. Underground community ya, orang yang tinggal di bawah tanah. Serius, betul ada. Serius. Kamu beli Google lah. Wah. Dari yang betul-betul pelik dan betul-betul logik punya. Yang pelik kalau saya start di Paris, dipanggil Paris Ketekum. Jadi orang tinggal di bawah tanah. Ketekum. Bagus dong sebut Paris Ketum. Jadi ya, dia lagi? Ketekum, dia panggil Ketekum. So kata Ketekum ni maksudnya dia tempat simpan mayat di bawah. Ya, okay. Tomb, sebab tomb, come from tomb kan? Yes. Okay, Tomb Raider. Okay. Dulu masa yang ada raja-raja teman-teman. Dia orang ada plague lah yang penyakit, okay. banyak yang mati. Dia orang simpan di bawah tanah. Okay. Jadilah network tanah ni kan banyak. Jadi ada yang tinggal di bawah dan ada restoran. Wow. Dia orang jumpa ada restoran. Oi. Ada CCTV. Okay, di mana? Where is this? Paris, ha? Itu yang maju punya orang tinggal bawah tanah kalau macam ni. Ada CCTV. Jadi kerajaan France kan, dia ada polis kan untuk cek kan. Sebelum dia orang sampai baru masuk pintu lubang tu kan, sudah hilang semua orang. Sebab ada CCTV. CCTV jadi ada restoran ada, telepon line pun ada. Semua banyak dalam. Gila. Lepas tu di Europe juga, Bucharest Tunnel People. Itu ada baca tadi. Sebenarnya itu saya mau cerita. Oke, teruskan. Okay. Saya tidak kupas lagi. Kupas ya, terus. Tapi dia hampir sama dengan Paris Ketekum. Sama aja, hampir sama juga. Lepas tu di Amerika pun ada juga pula begini. Las Vegas Tunnel People. Jadi yang ini kesian sikit. Dia ada budak, orang tua dan juga bekas askar yang war veteran yang tadi duit kesian. Dia yang tinggal bawah tanah. Lepas tu di China pun ada. Tunnel People. Tapi dia orang ni oleh sebab masalah iklim, panas kan. Jadi dia orang tinggal dia orang buat gua sendiri, buat rumah gitu semua kan. Kenapa di bawah sejuk kah? Sejuk. Supaya lebih sejuk. Tapi udara macam mana? Nah itulah kita tahu mungkin dia pakai hose ke apa, sambung di atas ke apa kan. We don't know lah ventilation dia macam mana kan. Ya. Tapi dia suka sejuk. Sampai sekarang masih ada. Lepas tu di Beijing sendiri, yang tadi tu di kampung-kampung lah. Di Beijing sendiri ada orang panggil Red Tribe. Red People. Dia orang tinggal di bawah tanah, dia orang tinggal di funny guys. Dia orang tinggal di bersama tikus. Seperti tikus. Alright. Dia orang tinggal di bunker sama air raid shelters. Sebab dulu komunis kan. So shelter. Okay. Nah, dengan di Australia pun ada. Wah. Paddy itu dia punya sebab dia orang buat opal mining. Dia orang pergi gali opal. Itu salah satu ekonomi utama dia sana. Okay. Itu je lah dari saya. Okay, never mind. Banyak lagi tapi nanti saya tambah lah. Okay. Saya cerita dulu sebelum Faizal, boleh kan Zal? Okay. Saya ada beberapa sini. Pertama sekali The Brownies Community. Kalau kamu dah tahu, ini adalah terbentuk daripada My Little Pony. Kamu tahu yang pony yang orang budak-budak suka betul ni? Ada Faizal pun ya. Yang ada yang kuda-kuda kecil tu. Kartun pula tu. Ya, kartun lah. So ini community adalah lelaki yang meminati ponies ni terlalu ekstrim minat sampai dia dressing macam tu pony lah. Rambut pun yang warna color pink, purple begitu. Sampai ini My Little Pony punya producer, dia mau iktiraf diorang ni sampai dia buat merchandise The Brownies. Dia bilang pakai cap lah, tapi ada bulu-bulu belakang. Lelaki pakai cross dressing gitu. Wow, itu community satu. Kedua, Doomsday Preppers. Ini memang biasa. Yang takut ada contoh lah macam pandemik ataupun ada konon-kononnya mau doomsday sudah, mau zombie kah, attack kah, ataupun apokalips kah, so dorang sudah buat. Ini berlaku banyak sudah seluruh di barat lah terutamanya. Dorang sudah buat sedia rumah dalam tanah. Dalam tanah tu ada sudah yang tahan lama punya makanan, yang boleh tahan setahun, 2 tahun gitu di situ. Sudah sambung pipe, sudah sambung pengudaraan semua. So
that's what happened lah. Dan banyak movie yang kita tengok kan, yang 6 feet underground, 12 feet underground, yang begitu. Diorang ada buat movie-movie yang diorang diam dalam tu saja bawah tanah sebab konon-kononnya sudah ada pandemik di atas, padahal tiada pun. So diorang prepare sedia. So diorang ini dipanggil doomsday preppers. Diorang bersedia. Ketiga, ini dipanggil, kalau society ini dipanggil, hold on, let me double check my sources. Dipanggil elevator enthusiast. Ini gila sikit. Dia orang sangat berminat dengan elevator. Asal dia orang nampak elevator, dia mesti mau masuk dan dia mesti mau tekan floor dia. Dia rasa seronok. Dia rasa seronok. Keluar mana-mana tengok, di mana kita ni, begitu. Dia orang ada society. Dia orang kalau dia pergi Tokyo, kalau di mana-mana, terutama dia pergi tempat yang bukan tempat dia orang mesti mau cek tekan. Enthusiast sangat. Tekan saja begitu, mau ikut naik, lepas tu bukan bangunan dia orang pun. Lepas tu turun balik, happy. Oh. What a weird kind of society, community, man. The last kali, of course, flat earth society. Society. Macam Faizal cakap juga, dia bilang kalau saya tidak nampak, saya masih atas pagar, dia bilang dalam season lepas. Sebab saya belum, kalau saya rasa macam mau percaya, mesti saya mau tengok sendiri. Macam Darwin lah. Macam Darwin, dia tidak percaya kepada gajah tau. Dia tidak pernah nampak gajah. Dia nak percaya pada gajah. Padahal dia pernah sampai pergi area Khatulistiwa, area kita kan, untuk rasanya gajah tidak mau tunjuk diri sama dia. Dia percaya pada gajah sebab dia tidak pernah nampak. So dia jenis yang begitu. Which is kalau kita pun kita tidak pernah naik pergi angkasa untuk tengok bumi dia bulat ke tidak. Kita cuma tengok di TV ya kan. Tidak mustahil tipu. Betul. Cumanya kalau kamu pernah mancing, kaki-kaki pancing, kalau kamu pergi laut dalam punya, macam mana tu daratan boleh hilang, lama-lama dah nampak sudah daratan kan? Yeah. So mungkin juga dia bulat. We don't know. Tapi kita diajar dari awal dia berbentuk bulat lah. Kan? Kalau dari segi scientific logic pun dia macam bulat juga lah. Kalau dia mau keliling tu kita punya dia punya solar system kita, takkan dia 4 segi gini pusing kan? Mana kan ya? Okay. Zal, ada society yang pelik? Hampir kamu sebut semua je, tapi satu tambahlah. Community yang tinggal di atas perkuburan. Amazing. Ada. Tapi itu tidak jauh di Manila aja, di utara Manila. Kawasan perkuburan awam terbesar di Filipina yang meliputi lebih 130 ekar. Itulah oleh kerana wang adalah terhad dan perumahan semakin berkurangan di sana, ramai yang secara tidak langsung terpaksa bekerja di tanah perkuburan. Lepas itu sana dong tinggal terus. Tapi dia bukan sikit, ramai. Ya? Jadi dia oleh kerana dong tinggal di kawasan perkuburan, dong pun digelar community apa tu? Macam itulah. terus aku imagine the tomb society. Sebab kalau kita di sini kan, kita dari kecil asal kuburan kita rasa takut kan. Takut ya. Ada dong tiap-tiap hari sana masak, makan terus. Kepelik lah. Saya rasa sebab dia digazetkan sebagai tidak hak milik siapa-siapa kan. Dia milik kepada community yang setempat. Jadi mungkin setempat pun faham dia orang tidak tempat tinggal apa semua kan. Tapi menurut sana dong jagalah kawasan itu. Dong jaga terus lah, kasih bersih apa semua kan. Lepas ada satu lagi lah, kerajaan manusia kecil di China. Tadi kamu sebutkan tadi itu. Saya pernah nampak tuh. Ya, dia orang buat satu macam Disneyland kan. Kawasan itu merupakan tarikan pelancongan. Ya, betul. Dia tulis ini di Kunming, China. Ya, betul Kunming. Ya, tapi dia punya kan orang-orang kecil kurang daripada 51 inci. Maksudnya di bawah 130 cm lah. Di bawah 1 meter. Iya. Di pinggang kita. Iya, itulah. Pinggang pun kalau saya 1 meter nih. Jadi terus dia apa yang kita tengok tuh yang apa dipanggil tuh? Midget. Macam itulah. Ada midgets lah. Ya. Tapi baca saya tidak pernah nampak yang keluar di TV lah. Saya ada tengok dia keluar di TV, tapi dia keluar, ada di YouTube hari itu saya tengok dia dalam cerita Vice, Vice kan selalu keluar yang Vice News ni kan. So dia kasih keluar ni kan. Dia orang buat satu community, satu perkampungan yang untuk midgets ya, ada sekolah, ada apa sana. Jadi dia orang buat pertunjukan. Jadi orang datang tengok pertunjukan dia orang. Suara dia orang pun kecil tahu kalau cerita sama dia orang. Dia orang tidak accept yang lebih, dia orang accept yang betul Fazal 50 cm ke bawah gitulah. Sampai ada yang gelar kawin-kawin sana. Sampai ada orang gelar sana macam yang kawasan zoo kerdil, zoo orang-orang kerdil. Ya, macam melampau pula gelaran. Tapi itu bukan kami yang gelar. Orang-orang China sendiri yang gelar. Tapi itu aku terbayang lah. Be respectable. Be respectful. Bayangkanlah kita pergi sana pas kita nampak kecil. Terus sok ingat yang cerita orang kenit. Ya, yang dulu pernah orang kenit kan. Jadi macam menarik lah kalau aku ada pergi
ada peluang pergi China, aku melaut tempat tu. No love challenge. Ken don't. Jalan-jalan, pakcik. Sebenarnya dorang lebih tua dari kau. Yeah. Mana kita tahu kan? It's Okay, quite, aku tahu. it's interesting. Sorry guys. Tapi betul lah, tertarik lah. Tertarik, interesting. You can Kunming di Kunming. Kunming, China. Alright Zal, okay, kita terus pergi second subject kita. Apa ni kita punya ritual peliknya, ritual pelik. Saya start dari saya lah. Okay. Okay. Di Kyrgyzstan, Paling saya dengar nih. Ini Kyrgyzstan ni, diorang ni ada satu ritual untuk kahwin sama anak dara. Cara dia adalah menculik. Saya dah dengar juga tau. Diorang mesti culik, masuk kereta, biarlah tu perempuan mau manggil. Kalau diorang minat betul, saya mau ni kan diorang pergi culik satu kali. Tapi masa diorang culik terus kahwin. So dia punya family lelaki sudah bersedia di rumah dengan ada semualah, ada pelamin, ada semua make up apa semua macam-macam. Asal sudah berjaya tangkap, terus bawa kahwin. Itu perempuan rela mesti tidak rela, wajib tangkap, wajib terima. Cuma what happened di Kyrgyzstan, that's why diorang digelar paling tinggi penculikan setiap 40 minit penculikan berlaku. Tapi penculikan bukan macam penculikan kita dengar sini ambil anggota-anggota badan kan? Tidak. Itu tu kahwin, bro. Cuma dorang juga paling tinggi 50% daripada sana yang berlaku perceraian. Sebab paksa kan? Ya. Dan juga tinggi kes bunuh diri. Perempuan banyak tinggi. Memang perempuan yang takkan lelaki itu bunuh diri kan? Ya, dia boleh culik lagi lain kali kan. Salah culik. Dia culik sekali sejenis. Tapi if you guys watch di YouTube kan, dia boleh ada. kamu cek Kyrgyzstan punya cerita ni. Kalau kau tengok nangis tu perempuan, masuk pergi kereta, 2-3 orang pergi culik masuk dia kereta. Dia tarik, angkat macam dia culik, dia ambil apa itu, tangkap kerbau sapi tepi jalan bang. Masuk terus, menangis-nangis bakal ada makeup. Itu maci-maci sana, makeup terus pakai terus kahwin. Do you accept begini? Tidak boleh terima lah kan zaman sekarang. Masih kan? berlaku sampai sekarang? Saya pernah nampak di Borat lah. Borat pernah buat, yes. Ya. I am from Barat, I really like. Very nice. Okay, seterusnya Puak Sataremane. Okay, Puak Sataremane ni di Brazil. Bila diorang naik remaja, diorang kena buat upacara sarung tangan semut peluru diorang panggil. Ya. Masukkan apa? Dalam dia sepanjang sampai sinilah dalam 10 inci dia punya dalam tangan. Bila meningkat remaja, dalam tu semut dia sepanjang 1 inci dia punya, bukan semut biasa. Bukan dia semut yang kau-kau yang besar kau lah. Punya, yang Amazon punya. Ya. Bayangkan kau masukkan tuan. Ya, 2 tangan 2 tangan kena ikat kau nangis-nangis. Wajib. Minimum 10 minit dan kalau 10 saat bagus saja. Lepas tu lepas tu ritual dia. Dorang supaya dorang itu orang lupa, dorang buat menari pusing-pusing. Bla bla tapi sambil tu tangan. Dorang sama gitu. Itu nama dia tawa dalam tangisan. Dorang konon-konon lupa lah. Mana kau boleh lupa kalau kesakitan tangan? Sakit kan? bro. Lepas tu jangan risau dia bilang. Cara dorang kasih tahu kan, jangan risau. Dia bukan sekali saja berlaku. Minimum 20 kali berlaku itu. Dan 20 kali. Dan itulah maksud dia kau sudah remaja, kau pergi dewasa sudah. Bagus kau selamanya kanak-kanak kalau gitu. Saya tengok tu video kan. Sampai dia punya tangan sekali tengok kan macam bukan tangan sudah. Dia macam frostbite sudah. Silap-silap dia boleh cacat tu kan. Oh man. Tidak mustahil loh kan. Crazy yo. Ya. Okay guys, next saya punya World Gurning Championship. World Gurning Championship. Okay, gurning di London ya, di England ya. Pertandingan muka hodoh sedunia. Di England. Dan dia sebenarnya bermula daripada tahun 1269 lagi oleh King Henry III. So lebih kurang 800 lebih tahun sudah, yang dulu sudah start. Gila. Dia dibagikan kepada 3 kategori, lelaki, wanita dan kanak-kanak. Dan pemegang dia Tommy Mattison sudah menang 15 kali berturut-turut. Sampai Queen Elizabeth pun panggil suruh dia buat muka buruk. Okey, lepas ni ada satu orang ni kan, dia mau rebut dari si Tommy ni kan. Dia sanggup buang semua gigi dia. Supaya dia punya mulut boleh sampai di hidung. Supaya muka dia fleksibel lah. Tapi dia juara 4 kali saja. Dia dapatkan sekali Tommy Mattison 15 kali. Kalau kamu tengok tu video kan, bagus, boleh guna untuk No Love Challenge lah. Sebab
Dia punya muka asal kau nak pakai saya tu macam sarung di kepala begitu tu kan, macam di sini macam apa tu kan. Terus kau mesti start dengan muka kau yang buruk. Baru dia buka dari reveal. Bukan reveal, terus dia bulat, dia macam bentuk bulat lah. Memang tembus lah. Kau kasih masuk macam begitu, terus kau buat muka kau lah. Cuma saya punya bukan andaian, persoalan saya, siapa yang mau kasih kan? Kasih judge. Siapa judge dia? Ya. Mesti judge dia lagi teruk tu kan. Last daripada saya. Okey. Tradisi ini dipanggil sati. Okey. Sate Sati ni ayam. very famous in India tapi sudah Ya, dimansuhkan. Ya. Bila suami mati kena bakar kan kalau sana kan. Balu mesti ikut sekali terjun dalam mati. Satu kali bakar. So kononnya lah Zal. Adalah sangat mulia kalau ikut lelaki itu si itu suami mati pertama. Sehidup semati. Pertama, keduanya kasta balu ni, janda yang mati ini, balu ni adalah sangat rendah dalam kasta-kasta India, Hindu. Sana lah. Dong dianggap yang terbawah. Terbawah janda sekali. lah, siapa janda. Paling jijik dorang bilang. Jadi daripada kau begitu bagus kau mati ikut sama-sama. sekali. So after sudah bertahun-tahun apa semua dibuatkan, ratusan tahun sudah, sampai dia jadi dipaksa sudah pula. Asal mati lo punya lelaki menangis sudah dong, sebab dorang memang ada tulak pergi api. Mati sekali. Karena tulak pergi api. So ini boleh kamu boleh research lah, boleh research lah. Sati ya, dia punya tradisi adalah tradisi sati. Very weird kan? Itu ya. Itu saja. Zal. Dan saya mau tanya. Okay. Jadi kalau istri yang mati masa tu kawin laki balik. Itu tidak adil walaupun saya lelaki. Kalau gitu laki dia pun kena bakar sekali. Kalau gitu baru betul kan? Itu aku setuju lah. Itu baru Tidak adil walaupun saya lelaki ya. Syukur saya lelaki. Alright bro. Dan syukur kita bukan di sana di Sate ya. Tapi sudah dimansuhkan lah sekarang. Ya, sekarang tiada sudah. Kerajaan tidak sudah lah. Mungkin ada lagi yang jauh-jauh ada hak asasi manusia yang ya, betul. Sudah fight pasal benda tu lah. Fight. Jadi bayangkan bah kalau ada anak. Takkan anak tu siapa yang Jadi menjaga? siapa jaga anak tu kan? Kesian yang dah mau mati tu ditulak mati pula di sana. Bagus perempuan cepat-cepat kahwin. Tapi itu lelaki nak puas hati lah. Dia pun patut dibakar ya kalau istri meninggal kan. Ya betul. Baru itu baru oke Ken. Alright Ken, kau dulu Ken. Yang dari negara yang sama juga, India. Banyak kalau India kan. Iya, sebenarnya sana paling banyak yang pelik-pelik. Ya, ini upacara dipanggil baby tossing. Wow. Baby diumban dari atas ke bawah. Siapa sambut? Buah kah? Family dia. Dia sambut pakai kapet kah apa? Ini yang paling bahaya. Gila ke apa? Baby umur? Terlepas berapa baru tinggi? lahir. Baby Iya, iyalah. dalam umur 1 tahun. Di mana nih? Di India. India. Dipanggil tepatnya Baba Umar Dargah. Kalau tidak silap lah. Pat, tidak heran. Nah, pula kan banyak hero-hero Tamil kalau berlakon dia tumbuk kan alang-alang pecah dinding dia masih oke. Ya, so rupanya kecilong dibaling ya. Oke. Alright. Jadi budak kecil dibaling ini dia fungsinya sebenarnya begini. Dia untuk good luck. Oke. Dengan kesehatan yang baik gitu. Gitu. Dia di start dirang buat gitu macam 700 tahun yang dulu. Oh, lama sudah. Jadi dia sudah di ban. Sekarang tidak salah. Sudah lah. Alright. 2010 sudah kena ban, tapi Oh. di kampung-kampung yang terpencil masih dirang buat. Oh, mungkin yang yang tidak bergaul ini kan dengan masyarakat modern. Ya, yang masih sangat tradisional. Iya. Nah, itu di India. Di Tibet pula. Di Tibet ataupun sesetengah tempat di China, Mongolia, Bhutan dan ada di India juga. Oh. Nah, ini dipanggil sky burial. Wow, sky burial. Pembumian di atas langit, ya. Contoh gitu. Jadi dia ini kepercayaan tradisi yang origin dia datang daripada apa nih? Vajrayana Buddhis. Ya, yang dipercaya di sana saja, yang menganutnya kan. Jadi upacara ini macam gini, orang yang telah mati dibawa ke atas gunung dan dia dipotong-potong dan dimakan oleh apa tuh? Yang helang yang tiada rambut tuh. Herling kah? Herling kah tuh? Vultures. Herling lah tu. Jadi dimakan, jadi Herring. Herring. Dia punya kepercayaan ini macam gini. Badan orang tuh dia cuma satu kontainer saja, Pak. Untuk kita masuk jasad gitu kan. Jadi kalau orang sudah mati, jasadnya
Jadi tinggal kontainer yang bagus. Kalau kontainer ini badan kita ini dibagi pada yang memerlukan alam semula jadi ini. Jadi kiranya dalam bahasa Inggris dicakapkan highest form of generosity. Dan weird. Bagus juga tuh. Dan ini saya rasa kamu pernah dengar. Last satu dari saya. Di Vanuatu. Pentecost nama tempatnya itu. Ada upacara dipanggil Nagol, land diving. Oh itu, yang kena ikat terus kena kasih buang di bawah tu. Kau kasih hampas badan di tanah tu. Bucu tu. Itu bukan bungee jumping, bagus dari bungee jumping. Ini sampai di tanah. Sakit tu. Kalau patah leher macam mana? Itu saya tidak tahu lah. Crazy. Jadi maksudnya kalau survive baguslah, kalau lelaki lah. Kalau patah, patah hospital lah. Aduh. Macam-macam pelik soalnya dunia ni. Ya, banyak. Alright, Zal ada? Ritual pelik ni. Kalau kamu Google memang macam-macam keluarlah. Macam yang member saya bagi tahu ni pun ada saya baca. Tapi ada satu yang saya tarik lah. Jadi saya bagi satu je. Wanita dakwa ritual jemur bahagian sulit di bawah cahaya matahari mampu tingkatkan tenaga. Tenaga apa itu? Itu aku pelik. Ini berlaku di California. Wah, wanita yang bernama Megan mendakwa ritual perineum sunning, dia bagi tahu, atau mendedahkan bahagian alat sulit di bawah sinar matahari mampu membantu meningkatkan tahap tenaga dan membantunya tidur dengan lebih baik. Lepas tu gambar tu kan viral di Instagram, Twitter, Facebook. Gambar yang semua. mana? Ya, gambar kemaluan. Yang apa tu? Dia baring di bawah matahari sambil mengangkang kakinya ke udara. What a ritual, guys. Maksudnya dia baring, kau imagine lah, dia baring terus dikangkangkan menghadap ke matahari. Menghadap bulan, menghadap matahari. Astaga. Lepas tu kau tahu posting dia tu kan, dimuat naik oleh seorang player Twitter dan kemudian meraih hampir lebih daripada 90,000 likes dan 2,000 komen. Kalau kita buat gitu, kita punya podcast sambil podcast kaki di atas. Dia lepas tu Megan dia begitu kan, untuk mendapatkan hasil terbaik dia harus dilakukan di antara jam 7 hingga 9 pagi. Ada timing khas lagi. Ada timing khas, bro. Shit, man. Oh man, guys, itu sangat ritual yang. Ya. Jadi kau bayangkanlah kan, dia 7 pagi dia start baring di tepi pantai. Dia kangkangkan kaki dan menghadap ke matahari. Itu je lah. Yang lain-lain tu macam member bagi tahu sama ya. Tapi ini yang pelik lah saya rasa. Saya pun tidak tahu apa tujuan dia. Bagus lagi ini ada tujuan. Ini untuk dia percaya dia boleh beri tenaga sama membantunya tidur dengan lebih selesa. Itu je. Oh man. Itulah, saya tengah bayangkan dia punya posisi masa tu je lah. Okay guys, kita mau berehat dulu. Pilihan lagu daripada saya yang bertajuk Moonlight daripada Ali Gatti, covered by Alexandre. Enjoy guys. Bought you things that I didn't even have the money for. If I can make you feel so rich, I don't mind feeling poor. There's something about you so addicted, I'm in need of more. Yeah, I just wanna hold you, baby, you're the one I wanna know. Said this all before, but I said it again. You're the only one I want, and girl, I can't pretend. I remember cloudy days we cuddle in my bed. Thought of losing you just makes no sense inside my head. You're the reason I believe that love is real, and ain't nobody make me feel the way you make me feel. Darling, tell me, is it real?
Was I'm lying to myself just to make it feel so real? Ain't nobody gonna love you like I love you. Ain't nobody gonna want you like I want you. Ain't nobody gonna trust you like I trust you. Ain't nobody gonna, and ain't nobody gonna, and ain't nobody gonna love you like I love you. Ain't nobody gonna want you like I want you. Ain't nobody gonna trust you like I trust you. Ain't nobody gone, and ain't nobody gone. No. I can't love nobody anymore. You the only one that I ever want. I compare her to you, she has never won. Now I just wanna be all alone. Nobody love me like you, I can't love nobody back. You remind me of the moon, cause every night you're coming back. What am I supposed to do if I'm so in love with you? I cannot get it with you, and I cannot get it with you. Every night I go stare at the moon, wishing it was you, that I got something we would do. Sunday morning I go watch the flowers bloom. I do things we used to do, hoping I run into you. What's the lie and what's the truth? I cannot get over you. Doesn't matter what I do, everyone just looks like you. Girl, I smell you everywhere. Smell your perfume and your hair. Try to act like I don't care. Everyone know that I care. You the reason I believe that love is real. And ain't nobody make me feel the way you make me feel. Darling, tell me, is it real? Was I'm lying to myself just to make it feel so real? Ain't nobody gonna love you like I love you. Ain't nobody gonna want you like I want you. Ain't nobody gonna trust you like I trust you. Ain't nobody gone, and ain't nobody gone, and ain't nobody gonna love you like I love you. Ain't nobody gonna want you like I want you. Like I trust you. Ain't nobody gone, and ain't nobody gone. No. Ya guys, itu adalah lagu daripada pilihan saya bertajuk Moonlight by Aligati, covered by Alexandre. Tengah naik Aligati sekarang Dia ada duet baru-baru ni sama Bunga Izmi. Wow, sedap lagu tu. Alright guys, kita akan ke game kita yang pertama di season 2 episode 12, ya, episode akhir untuk season 2 ini. Game ini dipanggil bentuk cerita soal. Kenapa lah kita ada game lain ni kah? Kita main choose kah? Ini Faizal punya, dia selalu risau pasal ni game. Game ni memang not my favorite lah. Untuk para pendengar ataupun viewers yang baru bersama-sama dengan kita sekarang ini, kalau kamu check it out, boleh check it out di previous video di Lagu Dari Langit channel di YouTube, dan boleh dengar podcast kami di Spotify di mana-mana platform podcast yang kamu boleh dengar. Alright, guys, lagu ini tidak rugi. Peraturan dia adalah mengikut situasi. Kamu perlu menyoal sahaja, jawab dalam keadaan menyoal. Senang. That's why dia bentuk cerita soal. Ini bukan jawapan, kamu mesti soal je. Yeah. Okey, ni kali Faizal cakap begitu supaya masuk di kepala dia, supaya ini soal saja. Soal. Okey, tapi jangan soalkan kenapa TM lembab pak. Oops. Oh man. Alright guys, ini cerita 3 sekawan, si Otok, si Koci sama si Boboy, ingin menaik bukit untuk mendapatkan line. Oh, mencari line kan? Mencari line. Aku sengaja cari pilih ni. Faizal ada isu hari itu, petang tadi. Okey. Kau berani soal? Kau berani jawab yang betul. Soal lah. Okey. 3, 2, 1 bermula daripada si Boboy ya. Ini Boboy, ini Koci, saya Otto. Okey. Okey, 3, 2, 1, action. Kau kenapa kau pakai selipar? Ada line ke sana itu di bukit? Line Digi kah line Maxis Boboy? Matai kau ni kali.
Coba try di sebelah bukit yang sebelah lagi. Itu jawab. Itu kau jawab. Tit. Yes. Ni kali aku menang. Kita ni kalah. Itu jawab. Okay. Dia tidak boleh retorik begitu. Alright. Kita pergi situasi yang kita seterusnya. Okay. Si Boboy, si Koci sama si Otto. Situasi dia adalah ingin menonton live Facebook Sosis Sondal. Wah, Sosis Sondal lah. Alright. Sosis Sondal. Guys, yang watching this live, please share. Tolong share di grup-grup kamu di mana Messenger kah, di grup kamu di WhatsApp kah. Mention dengan sekali dengan Sosis Sondal lah. Sosis Sondal kalau boleh tengok ni, kami mau buat joke. Bukan joke, games pasal kau. Cerita pasal kau. It's a compliment actually kan? Ya, betul. Seorang baru buat sikit, tapi masih still the same, orang bilang. Ada kawan sih. Oh, okay, alright. Okay. Okay guys, bentuk cerita soal 3, 2, 1, action. Saya mula dulu lah. Apa tadi? Oh, okay, mau tengok live Sosis Sondal kan? Macam mana mau tengok live Sosis Sondal ini, Koci? Di mana kita mau tengok itu, Boboy? Mana sudah tap saya tuh, kamu nampak kah? Ada kau nampak kah tap si Boboy, Koci? Si Sosis Sondal itu dia live sudah kah? Bila lagi dia live ni, anda dapat saya tengok ni? Siapa nama Sosis Sondal yang betul-betul? Si Sosis Sondal itu memang Sondal kah dia itu? Oh, soalan. Bukan dia ada sama kawan dia tuh selalu live tuh kan? Can we accept that? Okay. Yes, dia suruh accept, okay. Kawan dia perempuan ke lelaki tu? Sudah kena jual ke babi si Sosis Sondal tu? Yang Cenon nama dia. Masih lagi mau mancing nggak kawan dia? Wih, kita nak kamu tengok betul ni. Masih lagi ada bulu pantat si Sosis Sondal ke macam iblis? Si Sosis Sondal tu dia memang sosek atau dia si Sondal saja? Dia tuh orang mana? Baca tambudan kayak itu. Dia orang Tianam kah orang Keke? Si Sosis Sondal tu dia pilot gitu. Sebab dia pakai baju putih. Pandai Sir Faisal ni main. Selalu dia live bila? Antara putih sama merah, si Sosis Sondal pilih apa tu, Koci? Si Sosis Sondal tu dia ada girlfriend kah? Bukan dia pondan gitu. Tet. Okay guys, bukan Tet. Itu saja kita punya game. Nampaknya Ted yang kalah. Nampaknya Ted yang kalah. Hebat dorong untuk second situasi ini. Aku bagus performance saya kali. Okay guys, itu antara game kami. Tapi kalau boleh cek menarik yang menarik yang pernah kami buat antaranya Mouthpiece Challenge, Pick Up Lines pernah kita buat juga. Boleh cek di YouTube kami dan podcast kami. Boleh dengar. Right guys? Kita terus akan ke topik yang seterusnya. Nah, ini pun topik menarik lah. Menarik nih topiknya. Ini tidak perlu Google pun kan, pengalaman hidup pun kamu boleh cerita. Betul. Okay guys, pelik tapi benar. Okay, pelik tapi benar. Alright, kita mau cerita pelik tapi benar. Saya mula dari saya lah, supaya saya tidak terlupa sebab saya punya. Saya konon-konon mau organize lah sangat ni, tapi sana sini mula mau cari. Okay, pelik tapi benar. Misteri gambar kemalangan yang diambil sejam lebih awal. Iya, ada kan? Ini berlaku di Setiawan ni. Di Ipoh, Perak. So dia accident, jadi dia gambarlah kereta dia apa semua kan. Tak teruk, bukan accident yang teruk. So bila dia bagi polis apa semua kan nampak tu buat report tu kan, dia scroll sebelah dia kan ada gambar satu yang dia ada sendiri dalam tu. Iya, dia sejam macam sebelum dia accident, mana tu? Macam sudah ribut-ribut tu kan, sudah dalam gambar tu. Ya. Dia cek dia punya jam kan, mungkin orang ambil lah, masa orang ambil tu kan mungkin dia snap kah bagi sama dia, tapi bukan daripada WhatsApp kah, bukan daripada mana Messenger kah apa. Dia ingat orang ambil kan? Dia orang ambil. Tapi ada di dalam gambar tu, sangat pelik. Pelik lah, pelik. Oh, maybe. Lelaki belanja RM4,000 untuk pasang gading pada gigi. What? Gading? Gading gajah? Dia kasih bentuk daripada gading gajah tu kan, dikasih bentuk macam gading kecil dan ditaruh dari bawah ni kan, macam ogre, macam ochre. Dia dalam salah satu komuniti pelik je. Betul. So dia rasa dia bilang saya puas sudah orang mau tak bagi tahu saya apa, saya mau jadi diri saya sendiri, dia bilang. So dia jadilah gajah. Macam-macam lah. Macam-macam kan? Oh man, itu sangat-sangat orang bilang weird lah. Sebab
Kalau kamu kahwin, lepas tu kau ada anak, macam mana anak kamu tengok kau begitu? Dia punya muka full of tattoo, badan semua full tattoo. Lidah dia sudah potong Dia belah tengah. dua, kan? Dia belah dua, dia taruh 8 sebelah sini, 4 piercing di sebelah 4 di lidah dia beli biut lagi dia punya lidah Mata dua-dua. pun dia ada tattoo kan, tattoo tu. mata lagi. Alright, next. Sir Alfred, kalau pernah dengar yang pernah ditahan, bukan ditahan, tidak dibenarkan keluar daripada airport dan tidak dibenarkan balik juga, yang berasal daripada Iran. Ini sampai dibuat movie ya. The Terminal tajuk dia. Terminal. Sir Alfred ni dia ditahan di Terminal Charles de Gaulle di France. Okay, selama 18 tahun. Okay, dia konon-konon liberated lah, kena liberated macam dia stateless, dia dibuang daripada negeri dan dibuang daripada keluarga. So disebabkan oleh itu undang-undang di France bermakna dia tidak boleh juga keluar dan tidak boleh juga balik selama 18 tahun lah. Sampai itu promotion The Terminal pun dia masih lagi di situ. Promotion of the movie Terminal tu tiba-tiba ada dia punya macam gambar lah di tepi tu kan, di wall tu. Dia masih di situ tengok tu gambar begini. Dia masih berjalan-jalan lagi. Ya, di dalam tu. Sampailah in 2006, if I'm not mistaken, 2006 ke 2000 berapa tu? 2006 dia sakit, baru dia hospitalized. Barulah people dah tahu dia dapat kena kasih balik kah atau release di Perancis ataupun tidak. Mehran Karimi Naseri ataupun Sir Alfred Mehran dia dipanggil. Macam kalau saya tidak silap dia macam diserap. Dia ambil di France lah. Dia jadi warga negara France lah. Setelah berapa lama tu? 18 tahun. 18 years. 18 tahun dia tinggal dalam di terminal tu ya kan? Hampir 2 dekad. Ya, ada corner dia sendiri. Ya. Kan? Kalau macam The Terminal tu dia sudah fictionized lah. Tapi lebih kurang begitu lah cerita dia. Bagus dia mohon apa itu pas bekerja sana kan, kerja terus. 18 tahun duit. Tapi pas bekerja pun tak dapat sebab dia tidak pengenalan diri. Dia tidak pengenalan diri. Dia macam stateless habis. Sian. So itu saja daripada saya. Guys, Faizal dulu kah? Ataupun Kenny dulu? Okey, aku satu je ni. Carry on. Kalau kita type klik tapi benar di Google ni kan, macam-macam keluar. Aku satu je lah. Aku bukan cerita pasal apa yang pelik, tapi tempat yang pelik tapi benar wujud di dunia. Kalau kita tengok gambar tu kan, dia macam Photoshop je semua. Photoshop je. Tapi sebenarnya dia wujud. Gambar dia aku mau kasih tengok pun, kamu tengoklah macam mana. Kamu nampak kah? Ya, tidak jelas. Never mind. Tengok gambar-gambar dia, tengok macam yang semua Photoshop, tapi dia sebenarnya original yang ada di dunia. Cuma gambarnya dia tertulis lah di mana tempat tu. Kamu dorang lah, kamu tengok, kamu scroll ya. Dong cakap ini sebenarnya macam Photoshop, tapi macam Photoshop, tapi sebenarnya dia benar, dia betul real. semua real. Ada tempat tu semua. Jadi wallpaper ni semua ni. Ya. Semua kena ambil sebagai wallpaper ya. Ada aku nampak gambar sini, selamanya aku pikir dia cuma rekan semata-mata. Rupanya kena edited ya, lah. tempat ni wujud. Terlampau cantik. Terlampau cantik. Mungkin sebab kali grading lah. Tapi tempat tu yang ada. Okey. Itu je lah. Kalau yang lain-lain tu macam yang kau cakap tadi lah. Kamu Ken? Saya ada satu lah. Alright. King of Egypt. Oh. Ya. Macam ada movie dia boleh tu, King of Egypt. Ada. Ya. Ramses yang kedua. Itu okey. Itu. Dia kamu percaya dia ada pasport? Ya betul. Ui, Dia ada pasport. Dia mumia yang ada pasport. Mumia yang ada pasport. Untuk maksudnya dibawa dia keluar. boleh pergi kemana-mana. Iya. Sebenarnya begitu, kalau ada pasport boleh pergi kemana-mana kan. Ya. Jadi dia ada pasport nih sebenarnya sebab Mau dibawa keluar daripada Egypt kan? mau dibawa keluar dari Egypt pergi ke France untuk mau dibaik pulih semula. Maksudnya di sini dia satu-satunya mumia yang wujud di dunia yang boleh travel kemana-mana. Yes. Wow, amazing. Pelik tapi benar. Wow. Sebab expert dia hanya ada di France. Itulah dia terpaksa. Dan kerajaan Egypt bilang apa-apa benda pun kau mau bawa keluar dari sana kan, hidup atau mati mesti ada dokumennya. Jadi oleh kerana dia dulu pernah hidup, jadi dia mayat kan, kan ada pasport di sana. Betul juga Tapi kan? logika kah perlu kah? Sebenarnya kalau kebenaran daripada dua-dua negara bagi saya tidak perlu. Sebab dia untuk perlu? Aku rasa dong cuma untuk sensasikan je lah. ya. Yalah.
Tapi it's true juga lah, saya tengok di CNN di apa tu History Channel memang dia dibuat untuk itu. Mungkin untuk codingnya saya faham mungkin kan. Sebab Ramses ni Firaun ni. Ramses Pharaoh. Pharaoh, ya. Okay, ada lagi Ken? Ini kecil je lah. Korea. Cara dia orang untuk mau transport buah-buahan. Jadi oleh kerana buah-buahan tu bulat, apple kan, bulat kan. Dia orang fikir cara untuk mau kasih compact dia supaya senang dibawa, senang ditransport keluar. Jadi dia orang kasih jadikan buah yang bulat tu jadi 4 segi. For what? Oh ya. Macam tembikai tu kan? Yang masa dia kecil tu sudah buat dia punya bekas tu kan? Saya dengar it's expensive tau, tembikai. Ya, orang bilang mahal. Tapi guys, sebenarnya saya pernah buat tu dulu. Saya tertarik tu kan, jadi ada saya cubalah tembikai. Pecah sih yang bekas aku buat tu. Tapi tembikai makin besar dan dia pecah. Jadi maksudnya kita kena cari yang memang bekas yang keras lah kan. Keras. Dalam baldi bentuk tube lah tu. Atau dalam pipe. Tidak, sebenarnya saya guna mineral water tu je sebenarnya. Apa tu dia pecah. Pecah juga plastik tu. Ya, dia membesar kan. Mineral water tak cukup kuat. Kalau dia lama-lama dia jadi reput juga kan. Pecah lah. Mungkin kalau gelas ni maybe. Atau kayu lah, buat betul-betul kayu yang aku keras. rasa kayu boleh. Ya. Oke, nanti kita try. Lepas tu kita tanam oren pula bentuk 4 segi. Ada lagi Ken? Situ saja. Alright guys. Sebelum tu okey. Tadi kita ada cerita aku ada cerita pasal yang kerdil tu kan di komuniti kerdil. Kunming. Tidak sengaja saya terjumpa tau. Komuniti itu pula ditubuhkan pada tahun 2009. Yang apa tu sekumpulan orang kerdil ni lengkap dengan perkhidmatan bomba dan polis lagi. Wow, saya jumpa juga. Maksud tu saya jumpa gambar dia lagi. Padahal kerdil. Lepas tu bentuk rumah dia orang kamu tahu, bentuk cendawan. Wow. Penduduk di sini membina rumah mereka seperti taman tema termasuk berbentuk cendawan. Terus aku ingat Smurf. Guys. Interesting lah. Tapi kesian juga lah, orang kerdil ni sering menjadi bahan jenaka. Ya, itulah. Dan dieksploitasikan oleh orang normal. Ya, kesian orang. Akhirnya aku jumpa. Memang kerdil, comel. Kamu Google sendirilah. Untuk pengetahuan kamu, kamu tahu kan penyanyi Musme itu? Musme, kumpulan Me itu, yang kenal. Mus tu. Ya, kenal. Dia punya bapa Ibrahim Pendek tahu. Tapi macam saya ada terbaca tu bapa dia. Pernyataan dia menidakkan tau. Ya ke? Ya. Muka dong sama kan kalau tengok betul. Tapi dia menidakkan. Dan saya ada terbaca satu anak arwah Ibrahim Pendek. Enggak. Mula-mula sebenarnya saya fikir macam itu. Tapi dia menidakkan. Okey. Jangan lagi sambung lepas tu ada di Afghanistan ni, if I'm not mistaken. The tallest person on earth. Wow. Okay. Saya kasih balas yang kamu cakap tadi lah. Sebab sebab tadi kamu cerita yang kecil kan. So saya cerita yang paling tinggi pula. Okay, nama dia dipanggil Sultan Kosen. Sultan Kosen lah. Dia yang tertinggi. Yang tertinggi pula. Tapi dia tidak dibuat kampung lah. Kalau kita pergi sana, kita nak dapat buka pintu dia sebab dia punya tombol tinggi mungkin kan. Okey. Yang bukan funny or what, tapi dia kasih jumpa lah sama yang recent orang kedil di tinggi dan kedil. Ya macam tu lah yang di China tu. Di Kunming. Aku minum kejap guys. Okey. Sultan Kosen ni kalau kamu tengok dia punya ketinggian, dia punya ketinggian adalah 27.5 largest kaki dia saja 27.5 cm.
Dia tinggi 8 kaki 3 inci sekarang. Okay. 8 kaki 3 inci. Yes. Sultan Kosen, sorry, bukan Afghanistan, di Turki sebenarnya. Dan dia bergambar di Tower Bridge tu to celebrate the launch of 2010 Guinness Book of Records pada 16 September 2009 di London, England. 8 kaki 1 inci masa dia kena record lah. Dan dia tidak stop grow sebenarnya. Dia tidak stop, tidak sekarang. Lepas tu dia dirawat di US supaya dia tidak meninggi sudah. Cuma dia ada masalah macam arthritis kaki sebab masih still now. Tapi aku dengar dia tidak stabil kan berjalan. Ya, dia tidak stabil. Dia pakai tongkat. Macam ada masalah tulang. Ya, tulang. Dia minta bantuan lah apa semua. Ya. Dan dia ada masalah tengok phone. Maksudnya? Jadi dia besar sangat. Ya. Dia mau touch 2 icon sekaligus atau 4. Ya, mungkin lah. Okay. Guys, kita end kita punya subjek yang itu. Kita akan terus ke subjek kita yang seterusnya. Alright guys, enough untuk Kunming dan juga Sultan Kosen. Kita ke cerita yang paling antara we have to say very mysterious dan juga mind blowing lah kan. Iaitu Nostradamus. Dia beli apa itu menuju ke arah kurafat pun ada. Kita dah tahu lah zaman itu dipanggil apa kan. Betul, We start from you Ken. Kau punya research pasal Nostradamus. Saya tahu kamu sudah dengar, tapi okay, never mind, kita cerita lagi balik. Kita hurai sama-sama, okay? Nostradamus. So Nostradamus ni dia siapa Nostradamus ni? Gitu. Dia ni lebih kepada ahli akademik ni kan. Academician. Ya. Dan dia pernah keluar daripada medical school. Ya betul. Okay. Kira dia ni orang educated lah kan. Educated. Dan dia bukannya tidak kena kick out sebab dia tidak pandai. Ngam-ngam tu kan kita juga ngam-ngam pandemik juga. Ada plague yang berlaku. Ada apa tu black plague. Ya, black plague. Itu. Jadi kena kick out. Jadi lepas tu dia sentiasa hidup dalam ketakutan. Jadi selalu di rumah. Okay. Nostradamus ni. Ya. Dia selalu di rumah sebab dia selalu dikejar sebab banyak komen-komen yang orang pada masa tu rasa macam yang lain betul komen kamu ni. Dia orang tidak suka. Jadi dia selalu kejar dia untuk mau dibawa ke muka pengadilan. Pengennya lah. Jadi dia selalu di rumah saja. Dia bertapuk daripada hal yang dia menyendiri lah maksud ini kan. menyendiri. So dan dia ni sebenarnya suka mempromot apa ini? Kepentingan apa tu meditation tu? Meditasi. Ya, kerohanian lah. Kerohanian lah. Okay. Jadi yang meditasi ini oleh kerana dia selalu di rumah, dia selalu buat meditasi ni kan. Di sanalah dia dapat apa tu prophecies dia tu. The prophecies. Dia mula tulis. Sebab dia selalu di rumah. Dan dia ni sebenarnya astrologi juga ni. Memang dia astrologist. Dia digelar sebenarnya astrologist. Ya, astrologist. Okay, never mind. Beginilah. Kita untuk kalau mau jawab paling simple, siapa Nostradamus ni? Dia ni adalah ahli astrologi dan juga falsafah dan juga akademik yang paling senang kamu tahu, dia dapat tengok masa depan. Lebih kurang itulah. Kalau saya satu je lah kasih kecil dia ni, dia seorang peramal ni. Peramal, yes. Itu yang menyebabkan dia famous sebenarnya. Betul. So dia ni ada tulis dalam The Prophecies tu yang dia buat, dia ada tulis 6,000 lebih ramalan dan semua salah. Masa mula-mula first edition dia buat tu. Tapi selepas tu dia ramal, orang anggap semua salah, tak pernah berlaku sebab dia masa tu dia macam mungkin dalam tidak berapa panjang dia punya mungkin masa tu ilmu dia belum cukup di dada betul. Mungkin. Kalau dan ilmu tidak cukup di dada, dia bilang macam movie apa tu? Jangan dicoba. Okay. Dia lepas tu tiba-tiba dia ramal satu king kematian raja 2 kepala. Dia orang, kamu tu apa nama game yang pakai macam pedang panjang naik kuda tu, what they call that?
fencing tu kan? Bukan fencing. Jousting tu kan? Dia ramal yang akan mati dan akan tertusuk di kepala. Ya. Dan betul-betul berlaku. Betul. One of the king mati selepas 10 hari. Raja Perancis tu. Raja Perancis. One of the king salah satu tu yang king tu dia terkena di mata, satu di kepala dan satu kena jangkitan 10 hari selepas tu dia mati. Yang satu tu mati terus direct lah. Dan start situ orang tengok dia sudah pandang. Dan dia punya ramalan ni tidak berlaku terus direct sebab dia berlaku ratusan tahun begitu kan. Macam contohlah 911 dia predict yang two metal birds dia bilang. Will burn in fire lebih kurang begitulah. Dan dia berlaku betul-betul tahu dan tarikh yang sama dia sudah ramal. Dia juga meramal Hitler kelahiran ada satu akan berlaku kelahiran satu budak ni kelahiran begini-begini yang akan mengconquer utara dunia dia bilang. Dan betul-betul berlaku Hitler. So 3 sana yang saya ada dapat kupas sikit lah. So kalau mau kupas Nostradamus ni dia adalah peramal. Dia jangan type je lah. Peramal terkenal. Masih keluar nama dia. Nostradamus. Zal ada finding kau pasal Nostradamus? Itulah tu. Kamu sebut 3. Dia ada 8 semua tu. Yang betul-betul kena yang kan? Macam apa tu? Wabah. Tepat. Yang pertama tadi tu yang macam Ricardo bagi tahu. Kematian Raja Perancis tu. Regis yang kedua. Kebakaran besar di London. Betul-betul berlaku. Itu pun berlaku juga. Revolusi Perancis. Itu hangat. French Revolution ya betul. Itu betul berlaku. Itu pun hangat. Yang keempat Lost Pasteur. Itu kamu baca sendirilah. Lost Pasteur yang jumpa tu apakan kuman kan? Tapi yang aku tertarik betul satu lah antara 8 yang famous tu. Bom Hiroshima dan Nagasaki itu. Itu pun berlaku. Itu pun dia ramal juga. Tapi in his words lah, in his type of word, dia macam punya falsafah dia lah. Falsafah. Tapi ada orang cakap lepas nama dia famous ni kan, ada orang cakap bila keluar buku dia itu orang hampir ramai orang percaya. Jadi ada puak-puak yang kuat yang tertentu. Dia bilang dia setan. Tidak, dia orang manipulasikan ramalan dia tu. Jadi dong ngam dengan agenda kami. Jadi dong laksanakan. Jadi at least dong orang akan kembali kepada ramalan dia itu. Adalah segelintir orang yang cakap macam gitu. Tidak mustahil juga kan? Dia follow supaya jadi gitu. Supaya jadi ramalan. Dong baca jom kita jadi gitu. Jadi. Mungkin juga. Maybe elimination. Maybe. Ya. Mungkinlah. Alright guys, ada kamu mau tambah lagi pasal Nostradamus ni? Dia punya prediction, kalau kamu yang tak tahu pasal Nostradamus boleh Google dan tengok sendiri. Ini antara finding kami lah yang besar-besar lah, macam King French, France King tu, lepas tu 9/11, Plague yang pernah berlaku, French Revolutions. Okay guys, kita terus kita close the subject. Kita terus berehat dengan lagu Faizal, pilihan si Faizal lah. Lagu pilihan saya yang kedua kan ni? Pertama season 2 episode 12. Okay, yang bertajuk That's Why You Go. That's Why You Go. Michael and Stroke juga, cover by Lara. Alright, enjoy guys. Enjoy. Baby, won't you tell me why there is sadness in your eyes? I don't wanna say goodbye to you. Love is one big illusion. I should try to forget, but there is something left in my head. You're the one who set it up. Now you're the one who make it stop. I'm the one who's feeling lost right now. Now you want me to forget every little thing you said, but there is something left in my head. I won't forget the way you're kissing, breathing so strong, but lasted for so long. But I'm not the man
Love is but a big illusion as you try to forget, but there is something left in my head. I won't forget the way our kissing, feeling so strong, but lasted for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away. I know, yes I know. Sitting in it all alone in the middle of nowhere. Don't know which way to go. There is so much to say now between us. There is so much for you. There is so much for me anymore. I won't forget the way your kissing, feeling so strong, where it lasted for so long. But I'm not the man your heart is missing. That's why you go away. I know. That's why you go away. I know. Semoga kamu terhibur dengan lagu pilihan daripada Faizal tadi. That's why you go away. Oh, yeah, Kenny. yeah, Sarah. Yos, That's your why song. you- oh, That's why you go away daripada Yeah. Michael Learns to Rock Yeah, tadi. my favorite bands. Di cover oleh Lara tadi ya. Alright guys, kita pergi kita punya game yang kedua di season 2 episode 12. Game ini dipanggil bentuk cerita jawab. Nah, Nikal tadi menyoal, sekarang Jawab jawab. saja. Alright, menjawab saja. Alright guys, situasi dia saya bagi Faizal bagi. Situasi masalah live tadi. okay. Buat live di Facebook tapi tidak menjadi. Oto Koci Boboy. 3 2 1 action. Macam kamu soal sudah kan? Mau jawab tapi soal. Ya, Soal it- jawab. Ya, itulah itu sebab kita tidak dapat live tadi. Masalah lain. Oh, rupanya Faisal sudah start okey. Ya, lagi pun MBPS-nya rendah. Boleh kita fix lagi besok lusa. Kan Koci. Oh, tanya itu. Oh. Okey. Save. Iyalah. Lepas tu kita jangan buat live lagi lah. Nggak boleh itu kalau nak buat live. Mesti mau buat live. Iya. Eh, Jawab juga. Ui, Memang pun jawab. Ini bentuk cerita jawab. Iya kan, oi, kamu nih. Bukan soal betul lah. Iya betul lah aku jawab. Okey. Kena. Kau tengok segini. Okey. Terus kan Koci? Boboy? Nanti saya bawa saya punya PC supaya lagi canggih kita punya stream. Aristin saya mau buat mouthpiece challenge sama kita punya guest. Kita jangan pakai handphone lah live ah. Kita pakai PC. Oke, kita pakai PC, sambung GoPro. GoPro tuh cantik tuh dia punya visual. Cantik tapi aku tidak pandai membuat live. Boleh tengok bah daripada YouTube. Banyak tuh di YouTube. Iya banyak. Tapi lain Faizal yang macam ciput. Oh, si Faizal si Koci. TM juga lah. Bukan Zal, dia bukan Zal. No. Dia Koci. Jangan terpikirin. Oi.
Wih, bahaya. Apakah itu? YouTube? Salah, YouTube. Okay guys, thank you very much. Itu saja kita punya game, very simple. Simple. Sebenarnya we cannot think of sebab kami bila subjek kami berat kan, kami banyak research pasal kita punya subjek. Saya pun tidak set, tapi kamu boleh check it out kami punya season episode yang sebelum ini. Sebelum kita wrap up apa-apa, kita mau cerita tentang satu subjek yang sangat interesting, kuasa Amerika terhadap dunia. Why America are so strong in terms of semua benda di dunia ini, termasuklah kewangan, termasuklah foreign exchange, termasuklah pentadbiran. Kenapa? Asal bilang kewangan rujuk US. Kenapa strong? Kenapa asal macam presidential election kan kamu macam dia jadi orang dia boleh mengucar-ngacirkan ekonomi dunia. Padahal masing-masing ada mata wang sendiri kan? Jangan bilang itu. Bila presiden keluar pergi main golf di Perancis pun jadi orang mau kecoh. For example lah, pergi mana-mana lah main golf semua jadi isu. Dia jumpa si Kim Jong Un pun isu. Isu juga di seluruh dunia kan. Saya rasa antara faktor dia kan. Sebab Amerika ni superpower kan. Dia ada lebih daripada 800 camp tentera di luar US. 800 dan dia di seluruh dunia tau. Dia hampir ada di semua tempat lah. Terutama negara-negara yang maju semua dia ada. Iya. Dan apa tuh NATO tuh kan? Ya, gabungan NATO. Dia juga yang jadi ketua gabungan NATO tuh sebenarnya. Dan itu jadi macam dia influence banyak benda dalam dunia ni, Pak. Dan yang saya cakap pasal financial lah. Lebih daripada 600 company daripada 2,000 company yang sangat besar di dunia ini. 600 tu semua US. Wow. Termasuklah IBM, Apple, kan? Big names lah. Ya, and second largest semua di China lah, lepas tu Rusia. Barang Jerman apa semua lah, okey. Dan dari segi pendidikan orang 50 universiti yang top 100 dunia ni kan, semua di US. Maksudlah Harvard kan, US, UCLA. So tidak pelik juga lah yang diorang ni macam lebih mengontrol dunia. Sebab banyak benda yang diorang kontrol lah. So diorang punya decision ni kan, apa-apa decision yang membuat memang tempias dia kena dengan kita. Jadi kalau bilang kenapa kita ikut-ikut sangat di presidential election ni kan, Because it affecting us. it affect us Betul. Indirectly. Okay, let's talk about lari daripada political ataupun the ministries lah. Dari segi sukan, coba kamu tengok. Semua orang mau beat US. Dari dorang punya Linford Christie, pelari dorang mesti mau beat US. Kalau bola keranjang mesti mau beat dorang. Sebab NBA. Semua follow. Jangan cerita lain lah, baseball pun sama. Dan banyak sebenarnya budaya barat tu, budaya Amerika tu sendiri dikopi dan digunakan di negara-negara Asia. Macam Japan, budaya hip hop for sure lah, kan. Fashion pun dari sana. Fashion. So bagi saya Amerika memang main peranan dari segala segi, terutama dari segi pengaruh hidupan setiap hari. Bukan saja dari segi ekonomi, tu confirm lah. Kalau kamu main forex, kamu mesti tahu. Mesti tahu kenapa, macam mana boleh efek apa-apa. Zal, pandangan kau tentang kuasa Amerika ni, mungkin dari segi keagamaan kah, ataupun dari segi pengaruh keamanan dunia kah? Okay, saya lah. Kita punya subjek ni sedap sebenarnya kalau kita kupas. Sampai besok pagi tidak habis, sampai 2-3 hari. Kuasa Amerika terhadap dunia, bagaimana ianya memberi kesan terhadap segala aspek. Okay, maksudnya segala aspek. Satu saya mau tanya, di mana-mana kamu tanya, kamu pergi di dunia ni, kamu tanya satu, siapa kuasa nomor 1 dunia? Mesti dong akan cakap Amerika. Apabila mentality itu sudah tertanam dalam setiap kepala otak manusia di dunia ni, tertanam macam itu, Amerika adalah number 1. Jadi secara tidak langsung apa mereka buat dia akan memberi impact. Betul. Tanda aras sudah kan.
Ya, sebenarnya Amerika ni dia adalah penanda aras yang tertinggi. Dia pernah digelar sebagai ketua polis dunia. Jadi tidak heranlah kenapa apa berlaku di Amerika, dia akan beri kesan kepada semua negara, terutama negara-negara yang third world country, dunia ketiga. Ya, ketiga dan negara yang boleh beat diorang. Oh, okey, betul. Kita bagi contoh China. Tetapi baru-baru ni 2-3 minggu yang lepas, kedudukan Amerika sebagai kuasa dunia dari segi ekonomi dia drop. Dan diambil alih oleh China setakat ni. Kalau dari segi ekonomi, China kontrol sekarang. Dari segi teknologi, China pegang. Dari segi supply barang, supply pekerja, China ambil alih. Dan sekarang China cuba untuk padam yang dalam dunia ni, yang mata wang nombor 1 dunia ada USD. Dorang cuba buang itu sekarang. Renminbi. Ya, tidak mustahil. Ya, tapi apabila kekalahan Trump di sini, kita nampak China dia cuba neutral sikit, sebab dia sokong Biden kali. Dia macam dia boleh terima pakai Biden lah. Yalah. Nah, itu yang paling pertama sebenarnya, pemegang senjata nuklear terbesar dunia siapa? Jadi orang takut lah. That's why lah semua negara-negara, tidak kira negara ketiga ke keempat ke kedua ke, takut. Sebab bila masa US dia boleh lancarkan senjata nuklear dia tu mana-mana tempat dia mau. Tapi Zal, ada juga kita tahu Korea Utara lebih kuat. Itu je lah. Iran lebih kuat. Ada sebab juga kan? Walaupun begitu, macam Iran tu dong masih takut. Tapi satu-satunya negara yang tidak takut dengan Amerika yang announce secara terang-terang adalah North Korea. Korea Utara. Sampai dia cakap dia punya senjata nuklear pun boleh sampai dekat White House anytime. Dia beritahu. Dan dia pergi apa ni? Dia pergi buat trial sana South China Sea saja test konon. Makasih begitu supaya radar dunia hidup. All the military defense pun panic. Bila drone on situ nuklear pun semua dapat track kan. Tapi itulah. Tapi dia masih human lah. Kalau North Korea ni masih human lagi. Tapi Amerika ni dia sudah ada button dia. Anytime dia boleh lancarkan di negara-negara besar seperti Iran, Jerman, China, Rusia. Jangan cerita kan? Malaysia lah. Tegang kan hari tu Rusia sama Amerika pasal yang pembunuhan drone punya tu kan. So, okay, mari kita track back balik ke Hiroshima punya cerita. Ini antara paling first yang dorong kasih tunjuk dorongnya adalah kuasa besar. Ya, betul. Tapi itu kita sudah sebut, kita dah sebut hari tu kan, ada bagi tu yang sebenarnya dorong sengaja buat pihak Hiroshima dong boleh halang sebenarnya, tapi dong sengaja biarkan. Itu we don't know. Spekulasi yang kita dengar lah, kita tahu betul mana kebenaran dia lah. Sebenarnya masa zaman tu Japan sangat berfight sebab walaupun dorong negara yang kecil tapi dorong boleh fight untuk dapat keluaskan empire masa tu kan. Kita track back lagi ya, cerita pas itu Pearl Harbor punya cerita US apa yang dorong buat di dunia ini. Kalau ikut betul macam mana dorong kuat kan, dan negara dorong sangat besar, state dorong pun sangat banyak, dan state dorong pun besar-besar macam negara sudah state dorong sebenarnya. Betul. Mau travelling pun 50 states. Gila. So nuklear, macam cerita pasal nuklear tu Faizal, macam dorong cakap, kita track back belakang sikit. For example, masa cerita Apollo, kalau kamu cerita, kalau kamu ingat, dorong berlawan-lawan sama Rusia masa tu kan? Dorong mau berlawan sama Rusia, siapa dulu sampai di bulan. Rusia first tahu sampai angkasa. Dan Rusia buat keliling orbit. Sputnik. Jadi because of that, dorong sebelum mau lomba sampai, China pun ikut juga. Masa tu ada beberapa yang ikut, tapi dorong sampai, dan dia menjadi hoax sampai sekarang. Tak tahu dia hoax ke ataupun real, sampai kita tak tahu sama ada betul-betul Neil Armstrong pertama kali pijak, sebab dorong cek ada arah angin, tapi bila tujuan bendera pula, bendera dia mengarah ke sini. Dorong gitulah. Macam dorong, we don't know whether it's true or not. Kalau mau pergi bulan, tengok tu tapak kaki, masih kan tak. Tapi banyak kan satu yang ketawa lah sebenarnya dong, kalaupun betul, tapi bukan Neil Armstrong yang sebenarnya first up jejak kaki di bulan, sebenarnya dong begitu. Yang second itu kan? Yang pegang kamera tu yang sampai dulu bijak sampai turun di bawah. Iya kan?
Betul juga. Betul juga. Yang cucuk bendera tu kali ya. Betul juga. Lawak lah, betul lah. Tapi actually kan, kalau kita sebelum kita untuk apa mau berlumba-lumba sampai pergi bulan untuk menunjukkan bahawa teknologi diorang canggih, boleh pergi kemana saja. Okey. Satu soalan bonus lah untuk kita 3. Untuk semua secara pendengar. pribadilah atau untuk pendengar juga, secara pribadi kamu percaya gak yang sudah ada manusia yang menjejak kaki ke bulan? Maksud saya sini, Neil Armstrong adalah betul-betul dia sampai atau tidak? Secara pribadilah. Aku ikut kalau aku lah, aku ikut pada yang diajar dan daripada sejarah itu saja. Jadi aku percaya sajalah. Yang sekarang ni lah kamu sudah terbuka minda, sudah baca begitu, tengok komen orang. Jadi kamu rasa masih lagi kamu percaya? Saya atas pagar lah, sudah. Okey, jawapan senang. Okey, that's all. Okey. Kau Zal? Kau belum jawab. Kalau aku terus terang ucap tidak percaya. Tidak percaya. Sebab tidak nampak sana di turun. Ya, kalau kau nampak mesti kau jadi astronot. Macam juga bumi kau nampak sudah rata ke bulat. Okey guys, itu saja kita cerita pasal Amerika, kuasa Amerika di dunia ini. Banyak sebenarnya kita boleh sentuh dari segi teknologi, dari segi ekonomi, agricultural dia, kesan-kesan isu-isu politik, fashion, macam kita cerita banyak sebenarnya impactnya. Dan kenapa dong dipandang sangat tinggi, kan? Itu saja kita mau wrap up. Sebelum kita wrap up, saya bagi peluang kepada Kenny dan Faizal. Walaupun kita sudah ucap terima kasih tadi untuk kita wrap up season 2 episode 12 atau kita wrap up kita punya season kedua kita. Yes guys, Zal. Okay guys, satu je lah. Dari episode 1 sampai 12 dari season 2, saya mau kamu pilih lah mana satu episode yang kamu rasa betul-betul berguna dan menarik, yang kamu dengar berkali-kali. Sebenarnya saya harap nih kan kamu boleh komen sebenarnya. Tapi tidak ada platform tu kan. Jadi harap selepas ni mungkin kami live kita coba kami dapat komen lah. Itu saya mau tahu sebenarnya dari episode 1 hingga 12 hari ini season 2 ni mana satu episode yang betul-betul kamu tertarik. Mesti ada kan? Mesti ada kamu punya favorite. Itu ya sebenarnya. Kami akan cuba lebih kepada audio instead of visual sebenarnya, walaupun kita akan buat live. Sebab bila kita buat game contoh visual kan, diorang dah nampak, so diorang dengar. So kita akan, that's why bila saya pilih game, saya cuba untuk tidak visual sangat. Ya betul. Begitu. Kita cuba untuk begitu. Ken, apa kau punya last words? My last word, not for your life, for this podcast season 2. Woi, coy. Wow. last word dari saya, sebenarnya kami sangat memerlukan feedback dari anda. Okay. Can you speak in English? Actually, we really want your feedback on our podcast, so that we can make improvement on our audio system, presentation. And we really like to know how it is, how's the listening experience for all of you. I mean, no matter what podcast you use on Whatever. Anchor, on Apple Podcasts, on Spotify. So how? Yeah, that's the thing. How? We have an FB page, a Facebook page. Come in and message us, leave some comments, so you can let us know how it is like. Or you can also, leave some comments or message at our IG, Instagram, or YouTube, yes. Especially Lagu Dari Langit. Kami tiga-tiga ada actually. Three of us actually got YouTube. All of us have channel. So just leave us a message, then we'll see how to go about it. Thank you guys. Alright guys, okay. Dari saya pula personally, thank you very much for listening to us and staying tuned with us. Terutama yang betul-betul tegar dengar kita punya semua, kita punya episode, which is saya dengar-dengar ada yang mendengar daripada 1 sampai season 1, season 2. Ada pendengar, ada yang sambung sini lepas tu buat kerja, dengar balik, lepas tu sambil menaip kerja, dengar balik. Thank you very much pendengar-pendengar semua for your support. Dan saya sebenarnya sangat heartfelt yang saya sangat berterima kasih kepada Kenny dan juga Faizal lah in this podcast. Without you guys, it won't be any cerita Dapur.net. So thank you very much guys. Ya, welcome bro. Alright guys, kita akan kita akan habiskan season 2 episode 12 ni, the whole season lah, season 2 ni dengan lagu si Kenny. Lagu saya pilih ni kali Sebelum Cahaya by Leto, cover daripada Michael Lakia. My favorite band zaman
awal 2006. Leto. Still favorite. Alright. Leto. So enjoy guys. Kita akhirkan season 2 kita ini. Saya Ricardo. Dan saya Faizal. Kami dari Lagu Dari Langit Podcast yang pertama di Kota Marudu dan yang terhot di Sabah. Ya. Ciao, Cin. Ciao, ciao. Bella, ciao. Ku teringat hati yang bertabur mimpi. Kemana kau pergi, cinta? Perjalanan sunyi engkau tempuh sendiri. Kuatkanlah hati, cinta. Ingatkah engkau kepada embun pagi bersahaja yang menemanimu sebelum cahaya? Ingatkah engkau kepada angin yang berhembus mesra yang kan membelaimu, cinta? Kekuatan hati yang berpegang janji, genggamlah tanganku, cinta. Ku tak akan pergi meninggalkanmu sendiri. Temani hatimu, cinta. Ingatkah engkau kepada embun pagi bersahaja yang menemanimu sebelum cahaya? Ingatkah engkau kepada angin yang berhembus mesra yang kan membelaimu, cinta? Ku teringat hati yang bertabur mimpi. Kemana kau pergi, cinta? Perjalanan sunyi yang kau tempuh sendiri. Kuatkanlah hati, cinta. Ingatkah engkau kepada embun pagi bersahaja yang menemanimu sebelum cahaya? Ingatkah engkau kepada angin yang berhembus mesra yang kan membelaimu, cinta? Yang kan membelaimu, cinta. Yang kan membelaimu, cinta. Ini cerita Dapur Net.